Pathian thu kan hei ti si cun, Nu Tum Cung nu zong thipi ca dawk ko ti cu. Nain, Nu Tum Cung nu cu, te zong lung si ko cu. Aw, dik. Aw, mah kha an chim ka theih ruang khan. Nangmah lawng hin um le ti. Keimah kha, Guwahati ah khan, thlakhat hrawng kha, hi bantuk ralkap an timi khan ka va training ve. Aw, na va training te. Cu, ka va training mi cu, pa lawng te cu, thlakhat thla hnih chung cu kan um le. Nu hrimhrim kan hmu lo. Kan hmu la lo. Kan van hmuh cu a dang ngai cu. A dang tuk cu mah kha. Na van ti cu. Malaysia rian kan ṭuan cu. Nang zong hi ka na um rei. Ka van chim la. Mah kha na van chim tak ahcun. Malaysia khan rian kan ṭuan cu. Kan pupa nih khan a fanu kha van hruai si. Rianṭuantu cu. Na thah dan cu fawi olsam te cu na chim la. A dawi hna na dawi lo ma? Ne, hreitlung ka ceh. Ganmung ka dep le. A ti um lo cu ganmung cak lo le. A cia lo ti khan. Ganmung kha ka ṭhumh top le. Hreitlung ka va lak le. Ka ceh le hreitlung kha a ceh bak le. Mah khan hreitlung kha ka phawi kho ti lo le. Sumkha ka va lak bak le. Ka va tli le. A voi thumnak ah vei sumkha in a lu a ka tuk le, ka meheh zong ka chanchuah. Nan pawsi ding ceh. Van in te cun. Kan pawsi ding hi video um si la. Zei thla. Pa thar thar te i mah lawng te um thla. Kum 6 lawng khin ha e. Kum 6. Kum 6 tong te. Lo. A regular i kum cu kum 6 si. Covid cang si. Hika te hin zeivang hla nangmah lawnglawng te kha na um duhnak? Ka um duhnak hi keimah hi ramvakmi, rammi ka si ruangah hin, mi hika hi a ram um ka duh ruangah inn le lo nei lo zong ka si lo, nupi fate nei lo zong ka si lo. Nain ram um hi nuam ka ti ruangah Burma ram cu kan theih cio bantukin a ṭhat lo ruang le a buai ruangah ka hin keimah in ka um. Ka um duhnak chan cu rammi ka si ruangah ka ummi si. Le kumpi kum khat ah phaisa hi zeizah hrawng he na lak hnga, chim a ṭhat ahcun? Aw, a ṭhatnak um ding ko. Thlai tu ah. Thil hi thlai cu ka va siam ko nain kei hi hawi le hngaltheih tampi neimi pa hrawnghrang, Niawtlang, Vambuk, Lungpher, Siacangkawn, Belhar, Lamka ka um tikah dawtu tampi ka neih ve tikah khan hal zong kha tampi kha i hal le a kha ti hi a tam tikah khan hmuh tawk cu ka hmuh ko nain halmi kha a tam deuh le a chan cem cu a min cu thlai ka siam. Nain ka um duh channak cu kei cu rammi, ram ah ka hmet tein ummi, sa zong hi 800, 900 kap ka si le pasal ṭha ka si ve tikah ram hi ka mi sa si ruangah ram um hi nuam ka ti ruangah ka ummi si. Sakah leipang, sakah leipang a chim la aw. Hi Vakomh taktak zong cu si pah. Vakomh sisawh zong cu si pah. Le ram hiti na um ah hin ningṭih hna na nei ma? Ningṭih hi ka nei lo. Pathian thawngin ningṭih hi a hmete nei balmi ka si lo. Cucun mah belte cu tuchan ahcun minung utu hi kan i ṭih deuh le mah kha si ko le ningṭih timi hi cu ka nei lo. A si ahcun ram na vaih lio ah a zei hlah harsa na ti lio ber. Zei na kah lio hlah, zei na bawh lio hlah, har na ti lio cem si. Pathian a ṭha le hlawhtlin hi kan duh le ramvaimi ka si le. Asinain ka van hlawhtling le nge 600 hna 500 hna ka van kah le keimah tein ka van phurh le ka van buaipi tikah cun hlawhtlin zong hi a harnak tampi um. Nain ka hlawh a tlin hi ka lungthin cu aa lawm tuk. Nain a harsatnak ka tha nih zo ve tawn lo le hawi ka neih lo tikah kei cu harsatnak tampi um ko. Nain nupi rilṭam nih bel lian khing an ti le. Nu nih cun an rawlṭam ahcun bel nganpi rawl an chumh ti si le phungthluk ah. Cucaah cun sa cu lungthu tappi nih phurh an ti le ka hei phurh ve ko. Cucu ka retheihnak si. A ngaih nuam zong an ti. Lim na thah lio kha. Kawi Sil nih a chim tawn la, Kawi le President nih khan. Na van thah dan na pawsi le na van chim dan kha anih kha a chuak si. Anih a chuahnak cu na hei chim i na ce cang le na um tu kha. Atu cu mah kha zeitin hna na hei thah dan si mah kha lim kha. Thah lio khan video kha um lo le. Sihmanhsehlaw keimah hi lim hi tam tak ka that cang. Kei cu ka ṭih ngai, na ṭih lo maw? Ṭial Dawng Lung VCP. Ral Lian. He zong kan thah. Cu lio cun kan thah si lo, keimah nih ka kah. Burma ram ah kan kah le zun thum ka kah hnu ah Ral Lian ka hong Ṭial Dawng Lung VCP. A ṭuanmi kha tu cu Lawngtlai um. Amah zong nih a theih la. Le sum thum ai hmanh a ngan. Ka kah. Mah cu hnu cun meheh ka nih hin meheh ka zuar le ka meheh kha lim nih a lemh le pathum ka thah rih. Kan um hnu ti. Mah cu si lo mah na chimmi. Aw. Ka meheh kha chun lai cer tak bak khan limpi nih khan van lak le. A van lak lio tak kha ka hmuh le. Mah hlan ah pakhat a lemh le a pi kha. Hnu ka sur lio mi a ṭhang ah hin a lemh le mah kha kha ka thah le ka kah bak le a lemh mi zong cu hreitlung in ka ceh. A lemh mi kha cu dynamo in ka dep le a theih ti lo, a theih ti lo le dynamo kha ka ṭhumh le a rennak in hreitlung ka va lak le thlam ah ka hin ka ceh a tual lai tawp ah ka ne hin tham pawng hin le lim hi ka hin Pu Ring Muan Ṭial Dawng Lung a um lio si le mah ka cun pakhat hi ka hin mei kan hlut le Saiha ho ram kai nih hmuh le mei kan hlut le ka thah bak sum thum ka hin pathum ka thah. Sum thum pathum ka thah. Mah cu na thah dan cu fawi olsam te cun na chim la. A dawi hna na dawi lo ma? Ne, hreitlung ka ceh. Dynamo ka dep le a ti um lo cu dynamo cak lo le a cia lo ti khan dynamo kha ka ṭhumh top le hreitlung ka va lak le ka ceh le hreitlung kha a ceh bak le mah khan hreitlung kha ka phawi kho ti lo le sumkha ka va lak bak le ka va tli le a voi thumnak ah hrei voi sumkha in a lu ah ka tuk le ka meheh zong ka chanchuah. Nan pawsi ding ceh. Van in te cun. Kan pawsi ding hi video um si la. Ṭha ngai ding si nain. Na piah pah lo hi cun na chim zong khan. Tikhan kan ton dan cu si. Tikhan kan ton dan cu si. Keimah hi na ka hal lo na ka chim ko la. A hal ding hi na hal bak tuk lo le. Keimah hi Bual peng ah cun sakap ka si le. Hitihin ka um ko ka hin. Le Vambuk ram cun kap zong ka kap lo. Nain pasal ṭha ka si le ka kap le sa hi. Tu hi kum 60 ka lut ve cang le. Tlangval ngai. Kum 60 ka lut ve cang le. Tu zong Vambuk hi kan nau le nih komnak an ka nei le lawmnak tampi zong ka nei le ka chanchin hi a tam tuk. Van chim ding hi a tam tuk. Mah ka thlam hin min thi zongah a riakmi ka si. Ti tla a num zongah a riakmi ka si le mi thla hna cu a ngeih hmeh khi ka va ngeihsak ti lo. Mi thla cu zei ruang ti cun zan tin ka theih lo hi um lo. Ka va theih zong ka va ngeihsak lo mi thla hna cu. Nungmi zong thla kan nei ko ka ti le buaipi dingah ka chia lo. Le atu lio cun minung hi kan poimawh le saram nak hmanh in a sa lei pang cun ram ah a riakmi ka si le keimah hi. Vom zong thingkung kung khat ah pathum a thami ka si. Lai meithal in. Cucun cakei zong kapmi ka si. A tawinak na chim na dah, a tawi lonak kan pathum na ka kan Lai meithal cun. Lai meithal in pathum ka kah. A zen na rawn zok zok dan. Ka rawn. A pi nih khan. Oh. A va ka zuan hnawh le pi kha ka kah le. Oh. Kan tu ka chim ta. Kha a tawinak. A dang kha cu an ṭum ngam cio le. A fale zong kha sum nga an si cang. Oh. Le nain tlanglau ah an pi farual in puah ceh in vom pi farual kan ti ko la nain a pi le fa le ngaw dih ko. Oh. Le mah kha kha a hlawmtu ka si. Laitlang cun atu Bual peng ah hin sakap ka si keimah hi. Le atu hi ka mang ngai le ka nau le nih komnak an van nei le keimah zong lawm ka ti. Ka lawm. Sa cu pe zah hlan ka. Sa hi 860 kap ka si. 860 kap ka si. Cuka lak cun zong ui saku hei ti hna cun na chim lo. Ka chim lo, zong au ka chim lo. A sa tak in ka chim mi si, khi rin cung lei lawng ka chim. Nio Tlang Lal Hmuak hi pasal ṭha an ti. Le nain a milu cang ka tluk lo nain mi cu zukpi nengpi a kap le si ko. Ma cu pin cu keimah ai in pasal ṭha hi cu Bual peng ah hin an um hi ka zum lo. Tikir tei chum hi sakap si ko nain Tikir tei chum hmai zongah meithal khat le sakap mi ka si ci riangah. Cucun Belhar Sangzun, Ṭiasuipa, sakap si, Ramkhar si, le anmah dawttu ka si ko. Le annih cu sapi puam ka si la. Le a milu ah cun Bual peng ah kan Laitlang chungah hin keimah ai kap hi ka hngal lo. Cucu kan Laitlang zong nih an chimmi si. Le pasal ṭha pakhat ka si keimah hi. Le siatang chuak zong ka riak le mi an thih ni zongah ti zongah zatawk an lutmi ka hin. Ka luh na thiam ti. Ka thiam. A lutmi zeikim mah hika hin ka um le khua an hngal le an ka dawt le keimah zong tu kum 5 kum 6 ka um ve le ka hmang ve ka ti ko la. Uai le ah ta ko, tlawmngaihnak ah maw? Uai le ah kan ti ko la. Tlawmngaih le si ruang khan ka ti ko la, ka hmang ve le. Vambuk uai le VC zong nih an ka dawt tuk ve le keimah zong ka hin nuam ti deuh in nupi le fate sin hmanh um loin ka hin ka um. Ka um le ka sining cu kei cu ram lei mi sa ka si le mithla hei ti le cakei hei ti le ṭih ding kha cu keimah ca cun chim awk um lo. Um lo tap si ko. Mah lawng um a nuamhnak cu na chim cang la. A har biknak a um ve ma, a har na tinak deuh bik? Um ve e. Chim ve tuah. A har ka tinak te cu ka lawi le rawl ka chum, rawl ka ei. Cucun ka thilri rak hnawm. Mah kha suk kha keimah tho i suk ka ngai. Mah kha te ka cu har cu ka ti. Le a har ko. La, te cu cang um lo le. Na lak lo ah minung rian ṭuan ding ah hin zei hi dah a huam lo ber mi? Ka huam lo ber mi cu rawl chum tikhin hi si ko, ci suk hi. Ka huam lo ber si. Nain zarh khat voi khat ka vak ṭheh cun a za ko ka hei ti le. Tikhan ka thilri zong hi hnawm em em ka la, tu zong hi hnawm ka la. Zarh khat voi khat i khol cu za ko. Za ko. Ka pu hi tuah hin a umnak hmun ah hin kum saupi rak um cang. Maka i har a ti ber mi cu rakhin i suk hi a rak si. Ha, tuah zufang a ding rih lai. Kuvan i mu. La. Kan ti ti la aw. Sazuk le nengpi vial hna hi i zah hong tha hmuh theih cang, ka cang. Sazuk nengpi hi 30 cuang ka kah le. Kei cu sangan hi ka kap lo le. Thlakhat ah hin average in ka sakah hi 25 ve kum khat ah hin. 25 in ka chui le kum 30 chung. 25 in ka chui si cu. Nengpi kha peizah na kah? Nengpi ma? Peizah a nengpi. Ki ṭha deuh deuh nengpi hi paruk ka kah. A ki zen tlan a ki dan? A ki hi a ṭha cemmi kha ilbun in an ka thlen. Ilbun tam in an ka thlen. Meithal ilbun in an ka thlen. An ka thlen le mah lio cun nengpi ki ṭha hi 300 bak an rak zuar lo. An zuar lo lio khan a ki a ṭha tuk ngamsam. A ṭhat tuk ruangah ilbun in rak ka thlen si. India in 8000 angin an rak ka thlen si cu. A ki ṭha tuk, puan tlangzar kan Lai cun kan ti la, puan tlangzar khi si ko. A ki ṭha tuk, sum 11 si. Si le, sazuk ta zeizah ta na kah? 30 ka kah. Sazuk ma? 30 ka kah. Sum zeizah hrawng thlang si, tlangpi? Sum 8 le sum 7 hi dan tlangpi si ko. Le vomkhuai ngalhriang vel hna hi sahrang an si le, theih cang. Ngalhriang hi sum 11 ka kah rih. 90, kha rih aw. 96 ah khan ngalhriang sum 11 ka kah, Banawh tlang kan khua. Ka kah le a khuapi in vei kohhran ruai ah ka pek. Cucun nengpi kibu 2002 ah ka kah bak le Banawh tlang ah, Banawh tlang ka si le ka chuahnak cu Banawh tlang ah a pum tein Pathian ca Good Friday ah ka pek fawn. Ka pek. Cucu Banawh tlang zong nih atu zong an hmuh la le ka rak peknak si. Ngalhriang sum 11 ka kahmi zong khuatlang in kan can. Ka saduhthahmi ka kah ka ti le a sa kha biapi si lo ka ti le, ka ti le khuatlang in kan ei, Banawh tlang ah. Zeiti zong tla thau dan si? A thau dan hi zung 3 top si, a hriang hawng chim lo in. A hriang hawng hi cun 600 top si. Sum 11 si. Thau bak si. Beng beng meithal si hru tein ka kah. A thau bak la cu. Ngalhriang sum 11 cu a ngan le bak. Cucu ka chan chungah ka kahmi a nganmi si. Le vom te zah ciah kha. Vom hi pariat ka kah. Vom pariat ka kah. Sazuk ta? Sazuk cu 30 ka kah. Sakhi ta? Sakhi cu a tam tuk. Sakhi cu Pathian zarah a chim sia hlah, um hlah nih. Sakhi cu vei sairawkherh kak i va ka choihnak an sakhi cu ka kah tam deuh. Sa 800 ka kah chungah hin vomkhuai, ngalhriang, zukpi, nengpi hi cu a vai in phone si lo, za le zeimaw bak si lo, saza, ngalhriang, vom, sazuk, za le zeimaw bak si lo, cu pin cu sakhi vek si, zong au ka cim lo. 860 ka kah sa hi. 860 ka kah. Le le zanzan in a ka thim dan bantuk khan, tuizing zok sin ha. A ka umpitu an um na timi kha zeitla um cia? Mi hi mi nih va chim ning la an zum ah lo ka ti. Nain keimah a hngalhnak ka nei. Nain mi nih cun mi kip nih atu zong kan zohtu zong nih nan zum la lo. Nain hngalhnak ka nei. Sa ka kah lai cun ka hngalh ko. Ka mangmui maw, chimtu maw ka nei. Makha cu um hrimhrim mi si. Makha cu 100 ah 200 in aho paoh nih rak pom uh ti ka duh. Nak cu hngalhnak ka nei. Pasal ṭha sakap nih cun kan mangmui a lang maw, cun kan lungthin ah ma chuak maw, ka khin va kal law, na hmuh ko la ti bantuk hin kan lungthin ah um. Le makha a van ummi te kha a tak a ram ah a phan. Cucaah cun chimtu kan nei ti usila, ho nih an chimh nan ka ti sual hnga. Nain chimtu cu An um ko. A chungin. An um ko. Atu ah. Zero ah. A tai hna tai pai song lu. Atu ah i kan nih hna cun sa kan va kap bet cung lo la. Le ka khan i nan kah lai hin mah hi ka sa ding a si, ka sa lo ding ti hin na hnget kho ma? Ai, a mi hi ciah ti cu kan hngal lo nain kan hmuh la ti cu kan hngalh. Kan kah la ti cu kan hngalh ko. Nain va chim kha thiang lo, mi thil hi. Kan hngalh ko. Mah kha cu kan duh tawk la cu. La Mizoram le Burma karlak khan na hlot le ti. Ka cun an cotu hna zong an um la la. Zei thlah na tlawm ngai ma, zeitin thlah na zam lo ma, mah tawk ah na zum ma. Zeitin thlah? Oh, minung cu ti. Tak timi zong minung khawh si minung lo. Kan si le. Kei cu Pathian hi a um le. Pathian an kan dawt ruang kan nungmi si le. Ka ti le. I vuak hna hi a ngai cu pa cu ka kan kal le ko ah um zia cu. Kan dawh khawh lo cin ah cun. A tawpnak kan thlen cin ah cun. Kanmah zong kan ral top, kan dih top, utu poimawh. Ti. Le a meimei lo hin mi hi va ti ding ka tim lo. Ka tim lo hrimhrim. Zei ruangah ti si ahcun minung hi Pathian nih a kan siammi kan si le dawh theihnak hi cu 100 ah 200 in ka nei, in ka hngalh. An min sim cu a va ṭha la lo. A ṭha lo. Ka zong han tampi. Na vuakpi mi kha pei zeizah hrawng kha na vuakpi cang hna aw. Home guard cang ka chim lai. Home guard cang na. A poi lo. Le home guard na rak cang cang ti. Cang cang. Home guard ex-service ka si keimah hi. India lei ma. India lei. India. Ka cun tibuaitu ma na nei. Tibuaitu zong ka nei lo. Nain Lian Rawt hi Bualpi ah tu zong VC si. Mah zong rak zoh la. Mi si si. A rak ka co le. Kan rak i vua. Lian Rawt hi. Si lo, Saiha. Vei. IB sak tlang ah a farnu cu police RC bawk nih si le. Kan rak i vua. Le atu zong mah nih hngalh ko la. Kan rak i vua. Le pa ka si le ka duh ve lo le. Home guard nih ka vok kha a hnar thi chuak vekin nan tuk a ti le. Ka va lennak ringawt ah khan a ka co ruang khan kan i vua. Le a hnar thi zong chuak vekin ka hnek. Ka vuak ve. Ka leh ve. Le a tlaih zong kan tlaih hngal. Nain kan i rem. Kan i rem ṭhan. Remnak an van siam le kan i rem. Mesi tla ah Pu Za Thang Ching a OC si lio ah Pu Za Thang Ching a Bawitlung OC si lio si le kan i rem le kan ṭha ko le ka vuakpi mi cu ma ci si le ka duh lonak cun keimah hi ka duh lo tak ka si ve. Ka duh lo na si la. Ka duh lo tak ka si. Le a meimei lo ka ti hna la seh, keimah zong mi ti ka duh lo. A dawh theihnak hi ka duh tuk. Nain an ka ti sual si ahcun an ti sual ko la. Keimah hi red corner ah teh. Boxing club zong. Boxing club ah na hnek cang ti. Ka bun i. Lawngtlai Lian Tluang he zong kan i thawng cangmi ka si. Ka cun red corner na si ti. Ka si. Voi zeizahnak ah na hnek tlaw, na thawng tlaw? Ka hnek tlaw lo, amah nih ka mit ah ka thawng le. Makha ka thin ha le, ka glove ka phoih le. Kut top in kan i vua la ka ti le. Ai, a ṭha lo, kut he vuak cu ti. Cucu Aizawl ah. A ngam lo, ti ko, a ngam lo. Aw, a ngam lo. Makha si ko. Keimah hi umzia cu pa duh lo ka si. Pa duh lo tak ka si. Nain dawh theinak cu ka ngah tuk. Ka dawh tuk. Khuazei ka paoh ka dawh la. Nain ka in khawh lo cin cun Lai nih ka lu chum kon chum seh ti bantuk minung ka si. Ka lu chum kon chum seh timi cu ka thi le thi ning ti khi si ko. Le Keimah hi mi cungah thil ṭha lo tuah zong ka duh lo, sualnak zong ka duh lo, ba zong ka nei lo, thil zong hi a ṭha lo in mi va ti zong ka duh lo. Nain Nan bialak lo ah, na lian hei tan ko si le maw? Hika han um le, khuachak lei ṭang zong in an hong la, nio tlang ṭang zong an hong la, Vombuk ṭang zong in an hong la le. Cu hna khua cu an ṭha lo, hei ti lei pang kha cu kan chim la lo le. Khoika khua hna a ṭha cem, an nunphung le an cawlcangh le an in dawt dan le hi bantuk ah hin khoika khua hna nangmah lakah a ṭha cem ti kha. Ka hin ramri ah ka um le. Oh, ramri ah. Na ka halmi chan cu ka hngalhthiam tuk. Atu hin ka chim ko la. Hi internet ah atu hi ka biachim hi a kal ding si ruangah. Ahohmanh i fahsak hlah u law. Fahsak hlah u. Vombuk ram ah ka um le atu hi siacang chuak si le Vombuk ram ka um le Vombuk nih hin cun sate an hmuh zongah an hlawhtlin zongah an ka hleh. Cun Nio tlang lam cu kan soisel hna zong si lo. Nio tlang lam cu 100 ah 200 in nan ṭha ka ti kho la lo. Ka ti kho lo, Nio tlang cu. An in hleh lo ma? A hleh si chim hlah. Nengpi an kah zongah an ka hrial. Le hihi live na si lai tik le internet a si lai ding ah ruang khan Nio tlang zong fahsak hna hlah seh. Biadik cu ka chim la. A ka tlawhtermi hi Nio tlang bak hi an si lo. Nain Nio tlang cu a dik tak cun a khuapi an si ka ti lo e. Nain a um tawk cu an thei deuh ziar lo ka ti. Cucu Pathian hmanh nih theih la. Keimah zong nih ka theih. Pathian zong theih la. Vombuk zong ah hin tlawmngaihnak kha a tlau la hlah ma ti ka phang le maw? Vombuk zong cu, Vombuk cu an ram ka um le an ka dawt le kei cu ka tar cang le tukum 60 ka tling cang le Vombuk nih cun an ka dawt tuk. Nio tlang zong ka daw lo ka ti lo. Tam deuh zong ka dawt ko. Nain a ka daw lo tu cu Nio tlang bawk an si. Nio tlang bawk an si. An tam deuh, an khuapi ve deuh tinak si. Khuapi deuh an si nain a khuapi an si ka ti cuang lo. Na a ka daw lo tu cu Nio tlang hi an si. Nio tlang bak cu tlawhtertu ka nei lo ka hin. Vombuk cu fur le bang cu an hong lo. Nan hong lo. Le atu hi va ṭha le chuak le lam awng le nan hong cauh si. Cucaah cun Vombuk cu an hong lo. Aw, Nio tlang cu regular tak si. Fur he ṭha he. Le a ka dawmi zong ka dawt tuk ko e, Nio tlang zongah. Dawtu cu ka nei ṭeuh ko. Nain daw lo tu cun Nio tlang bak cu chim awk ka nei lo. Na phone ring ma? Nio tlang bak cu chim awk ka nei lo. La. Mi nih an hei kan zoh la la, tu lio cun phone cio hi mi nih an hei bih le maw? Nihza an kan ṭheh piak tuah. Nihza ti cu, ma cu. Nih chuaknak deuh kha. A tawpnak le ma. Nangmah tonmi a donghnak lei si ko seh. Aw, donghnak lei si ko seh, a poi lo cu. A ṭha ko. Zei lei paoh si, zer kong zok poi lo. Nihza hi kei cu lih chim ka thiam lo cu. Biadik hi chimmi ka si le. Cacun minung cu. Nihza ti khan na chim pah khan na ruat ko la le maw? Atu cun lih zok na chim la. Sakhi na ka mi thau zia kha. Thau zung zeizah hei ti bantuk kha lih chim deuh, biaparh deuh khan maw? Lih chim cu ka thiam. Thiam lo ti. Si cun nihza deuh van kan ṭheh piak mai ko. Kan van thawn hi, kan hung thui. A dik ko. Kan hi. Kan hi cu mah can kan um ve le ti. Aw, nihza. Mah can kan um ve le. Nih duh ngai le maw? A kan zohtu ko an si le. Sihmanhsehlaw kei cu capo le hi ka uar lo cu. Atu hin thil hi mi thil fir lo. Chim hlah aw ti la. Chim lo ko lo. Ka lungthin ah zei ruang ti si cun thudik ka ṭanh tuk. Nio tlang cu sang bantuk a si. Isak pa zong zu ding le ding hlah. Chim hlah aw ti le, ka duh lo. I sak pa lu ding ti ko. Zei ruangah ti cun lih chim ka duh lo ruang kha si le. Nain thiamthu kan hei ti si cun nu Tum Cung nu zong thipi ca dawk ko ti cu. Nain nu Tum Cung nu cu tia zong lung si ko cu. Aw, dik. Aw, maka chim ka theih ruang khan. Nangmah lawng in um le ti. Keimah kha Guwahati ah khan thlakhat hrawng kha hi bantuk ralkap an timi khan ka va training ve. Aw, na va training ti. Cu ka va training mi cu pa lawngte cu thlakhat thla hnih chung cu kan um le. Nu hrimhrim kan hmu lo. Kan hmu la lo. Kan van hmuh cu a dang ngai cu. A dang tuk cu makha. Na van ti cu. Malaysia rian kan ṭuan cu. Nang zong hi kan na um rei. Ka van chim la. Makha na van chim tak ahcun. Malaysia khan rian kan ṭuan cu. Kan pupa nih khan a fanu kha van hruai si. Rianṭuantu cu. Customer cu kan tam len mu. Customer si loin kha rianṭuantu kha kuli kha kan tam len. Kan punu nih nungak ka van hruai ciammam titi. Rianṭuanmi nih khan amah vek kha an fuh len zoh si. Amah zoh tak so amah zong kha ṭih hna. Kan pupa zong khuaruahhar. A pa, a pa, a ti le, zeithla, zeithla ti a fanu nih khan a pa sinah khan. A pa he hnawng cu, a pa nih van hruai cu. A pa, a pa ti, a pa cu zeithla tinak si cu. Malay holh mu. A pa, a pa ti le, zeithla van ti le, a fanu nih khan a pa sinah a ti. Nu kha an rak sung tuk si. Sung tuk. Makha tikah khan, kan pupa nih khan, tapai lai tu macam mi ala, a ti. Bantuk hna cu poi lo cu. An in zoh duh le si ko cu, a ti. A pasal lai tu macam a ti le. Bang hna cu poi lo cu, a ti. Le, iala, iala ti ṭhan hnu cun. Le, hnu cu ngamh ṭhan hna. Kai chim duhmi cu. Kan pupa nih fanu van hruaimi kha. Hlawhfa ho nih kha ti. Nu hmuh lonak van rei cun. An van zoh duh dan kha. A ropi kho tuk. Ropi kho tuk. Makai teng an van zuat ve le. Kum 6 chung makai dang het in um cang le, masi le kum thar hman dan kha. Masi kum thar cu ni tlang ka hmang. Atu zong ka phone ah video um vek. Ka khawm. Makai le a hman dan kha van sim si le. Pathian zarah khan. Pathian hi a ṭha tuk le. Ka chim duhmi cu Pathian hi a ṭha tuk le. Keimah hi zu ding sa ei ka si. Oh, zu ding sa ei ka si. Nain, masi kum thar kha cu ding lo ṭhak a ni tlang ka hman si cu. Le ka hei chim duhmi cu Pathian hi a ṭha tuk le, a ni khat hnih hna hi a poimawh ve tuk ka ti. Kha ruang khan, masi kum thar cu ni tlang ka hmang. Keimah cu EPC ka si. Zoram ka si lo. Ve kha ka si. North East. Pentecost North East ka si. Le Zoram zongah ruai ka ṭheh. Le nuam em em in masi kum thar sung hi ka ding ei miah lo. Cucu ka van chim duhmi cu Pathian hi a ṭha tuk. Kanmah misual ca hin pei Pathian hi ṭhacem ko hi ka ti le. Minung cu khua ka hei ruat tawn le maw? Pathian nih vawlei le a chung i ummi thil a ser la. Vawlei fimthiamnak cu a ṭhang le thil dawhdawh zeizong vialte kha minung zong nih an ser. Keimah ruahnak ahcun zeipaoh a sermi minung nih a cangkangmi le a ṭha bik a dawhmi zong ser ko hmanh hna seh law, pa caah cun nu aa dawhmi nak i ṭha nu um lo. Um lo. Aw, a dik tuk. Nu ca zongah pa ṭhiamṭhiam. Ka ka si la. Va bung ṭha ka a mak ka ti ngai la. Holhnak hmanh ah Cawpiter nih luangno duh an ti le. Aw. Na mit kha cu a ṭawk ṭha deuh mi hong lam ahcun zulh na duh ko la. Duh ko la e. Duh ko la. Nain minung hi a poimawh cemmi cu minung hi kan duhnak sel timi hi teh i control ngai. Ngai. Kan i control lo cun zu kan din zongah i control ngai. Nu kan duh zongah i control ngai. La mi in chim dan ka theih dan ahcun maw, a tlanval lio ah nungak le a le ngai an ti. Na ka hal cu teh. Nungak cu an pam ngai an ti. Kan leh la. Nungak hi cu atu tiang zong pam ka la. Ka sin phak ahcun. Zei ruangah ti si cun, nu nih hin a ruak zong ka hngai lo, keimah zong ka hngai thiam lo mi ti hi. An ka duh tlat, an ka uar tlat cang ahcun, ti ngaihnak um lo. A ti ngaihnak um lo. Aho an si zong a ti. An ka dawt cu ka dawt ve ko hna. Le nihin ni hin Pathian nih a ka dawt le mualphonak, minu, mi ngaihzawn, mualphonak ka hmet tein nihin ni tiang ka tong lo. Ka tong thak lo. Atu ah hin kum 60 na si le ti. Kum 60 si nungak khi pakhat pahnih hrawng na dongh kho hna la maw? Nungak cu anmah an zir si. A dawh deuhmi cu, put kho hna la maw? A dawh deuhmi cu kan i daw deuh la. A dawh lo deuhmi cu kan i daw lo. Pathum hong na sala. Leipang si lo khan i dawh le, i dawt leipang si lo khan. Na thlam ah pathum hong na sala na eh kho hna la maw pathum khan ti. A eh kho hlah e. A thei ti lo te. A thei ti lo kha cu. Upa kan si cang le. Mah bitu pakhat kha cu. A zak ko la. A zak ko la. A zak ko la pakhat cu. Pathum hna cu thei lo. Upa kan si cang le. Na zum lo ngai cang si maw? Ka zum lo. Pahnih te. Ai, ka tlanval lio zong a ti. Kei cu nungak hi ti. Va double thak thak hi ka thei lo. Asile video hi nan nu nih rak zoh reng peng ṭung la le. An zoh ve ko seh u. Ka nu zong zoh seh. Ka fale zong zoh hna seh. Nu hna nih cun zoh ko hna seh. Nu cu an zau tuk. Ka nu zong zoh ko seh. Ka fale zong an zoh ko la. Atu ramdang zong an zoh la cu. Nang ka pawt dan internet nan pek si cun. Pek pek. Pa Tling zong nih zoh la, tu Korea ka fa um. Ka nau zong Australia um. Cun ka fale zong ka hin pathum an um. Kan nu zong Tahan um le rak zoh ko hna seh. Keimah cu ka chan lai lio ah cun ka duhmi nu ka tlolh lo. Ka duhmi zong ka dawt. Kannih cu kan duhmi kan tlolh ko cu ta hi. Kei cu ka tlolh lo. Nihin zong kei cu ka tlolh la lo. Ka duh ahcun. Nu kha. Ka tlolh lo tuk keimah cu. A min kha ti si kha. Baby. Ti mama kha. Baby cu ngakchia tinak si le. Baby si lo mi cu. Baby. A min tak chim cu ṭha lo le baby. Oh, baby kha ko. A poi lo. Le umzia cu ti. I tlolh tuang la lo. Umzia cu. ID ka nei hi ti ning la, ka va nei zong ka hngai cuang lo. Na nu nih an ka dawt. An ka dawt. An ka dawt. Keimah hmanh nih ka hngal lo. A nu kholh thluk dan a thiam tinak si cu. An ka dawt tuk. Nu nih an ka dawt tuk, an ka duh tuk. Nu lungkuai ci, kholh rin na thiam tinak si. Kan nu zong nih tu zong rak zoh ko seh, a poi lo. Mui si lo tuk ko. Mui hna cu. Mui lak cu mui zong um ti lo le. Mui kha a poimawhnak um lo, ka ti. Lungthin le ṭongkam utu le duhdan utu kha a poimawh zawk ah ka chiah. Sile mithla i an i ṭhih dan te kha kan chim. Mithla an i ṭhih dan te kha. Mithla cu zan tin hong ko ka hin. Lang na. Mama, ka. Oh, duty cang. Duty cang. Kum kum sa. Tua. Kan Lai ralkap pawl CDF leimi nih a man leng pah le. A lawmum ngai hi. Ka van chim tel ti la. Ka van chim tel ti la. YLA president si le. Kan dong pah la cang. A donghnak ah. Kan dong pah la cang le tlamtling tein kan i kawm lo, kawm sawhsawh khi. Donghnak ah bia ka hal ca. Taktak si lo maw? A donghnak ah bia. Zei thla kan hal la? Zei thla? Hal ding zong cu an hal cang le. Zei thla Mizoram ca hin na lungput le na chim duhmi um ma ti kha ka hal ko. Mizoram sung an um le zei thla na lungput le na ruahnak le hi video a zohtu vialte hi video in lak lio kan si le. Zei thla biacah duhmi hna. Biacah duhmi hi ka nei ko. Mizoram ah hin a donghnak lei van atu lio cu zomkat kan ti. NLUP kan ti. Le a chawng, Kawl nih a chawng an ti le ti. A thlawn in. Einak, einak le dinnak ngawt kan tuak le Mizoram mipi nih. Mi hihi ṭha ka ti lo zia cu keimah ahcun 100 ah 200 in ṭha ka ti lo. Zongkat hna zong a ṭha tuk ko, mi rethei kan caah cun. Nain mi hihi ṭha ka ti lo. Cucaah cun thudik le biadik u tu hi dir hna u si law. Na bialak lo ah cuti si cun atu i biacah si cu. Lalduhawm hi ṭha na ti deuh si la. Lalduhawm hi ZMP si le. Chief Minister kha. Chief Minister si le kan hnga ko. Le amah cu a ṭha ko e, a ṭha top. Zei ruangah ti cun mi rethei ca zongah Zeihmanh a pe ma? Amah Chief Minister a van si cian Pu Lalduhawm ah a tlin ruangah hin hmathak men zong kai. Aithing men zong an lak. Rianṭuantu ta ṭha. Rianṭuantu caah kut rianṭuan ta ding ca khan a ṭha tuk ka ti. Pu Lalduhawm hi tling reng seh ti ka duh. Tling reng seh. ZPM. ZPM tling reng seh ti ka duh. Nak cu Pu Lalduhawm cu a cawnnak le a zirnak zong an ti. India ram ah a sang a tlinh. Cun a van chim zek a dang zong kha kan chim le a donghnak. Cucaah cun kanmah mipi caah hin a ṭha cemmi cu Pu Lalduhawm ah a ṭhat pinah a mipi nih kan rian cu kanmah kutkawh in rianṭuan hna usih, i pe hna usih, rianṭuan hna usih timi kha mipi ca khi cu ka cah duh cem si ko. Cucu ka cah duh si. Zei ruang ti cu kan ṭuan lo cun ei ringawt cu theih lo. Baibal nih a ṭuan lomi cu ei lo ko seh ti le. Cucaah cun a lambar cu ka hngal lo nain Baibal nih a timi si le. Kha ca khan kan ṭuan la le kan ei la. Pu Lalduhawm hi ka ṭanh top. Zei ruangah ti si ahcun amah Chief Minister a si ruangah hmathak man zong vai nih 350, 300 an laknak si. Amah a si hlan ah 300 si lo. Cucun aithing zong hi tu zong keimah zong ka cing ve le. Aithing ma? Aw, ka cing ve. Ṭha tuk, le ṭha tuk. Amah vangin Mizoram hin mi rethei kut rianṭuan nih hin kan caan kal phah vek tiin ka ruah. Le Pu Lalduhawm hi a ṭha tuk tiin ka theih. Cucaah cun aho paoh kan si ah, aho an chuah zong kut rianṭuan hi thlah hna hlah usih. Kut in rianṭuan hna usih. Pathian nih kan ser ning si. Pathian nih kan sermi cu rianṭuan ding kan ser. Cucaah cun mi hihi keimah cu ka duh cemmi si ko. Pu Lalduhawm cu 100 ah 200 bak in a ṭha ka ti. Dik. Kha, khan kan dong phat ko rih la, aw. Aw, te khan kan donghnak si ko seh. A tlangkomnak ka van nei la. Ka pu hi maka hin kum tampi rak um cang. Sihmanhsehlaw maka um chungah hin mah belte cu khuadang ah a hmang ve. Mah ti lio ah cun maka a um hmun ah hin sa tampi a rak kap. Sa a kah dan hna, a lim ṭha dan hna a kan chimh, a ngeih nuam em em ko si. Tu ah cun bannak lei kan van neih la cang le. Ka pu kha a meitha kha van saw si le a sa kahnak thawn meitha kha van hmuh si le cun a donghnak lei kan hoih la. Aw khi, mah khi a meithal a si le. Ka putmi si ko. Pasal ṭha 800 kap ka si le. 860 sa zong 860 lai a rak kah cang. Mah meithal khin. Ka pu hi a tlangval lai cun milak si ve le mu. Milak. Nungak zong nih an uar, an dawt. Nu man, sihmanhsehlaw nu pahnih cu a saih kho hna lo. Pakhat bak cu ti. Donghnak lei an pa sa ko. Tiang tiang cu si lo cu.